Horasma dihita saluhutna ruas nihurian itu hatta nahina holongan. Manoktong mahita mamuji dohot pasangapon tuhatai na sairade papatar asini rohana nang dohot holong na tuhita huriana. Puji hami maho ali Tuhan para sirohana sumurung. Na papatar asini roha dohot holong mutu hami. Sai papos marohami lapatugu haporsion nami tuho. Naung ditodo dohita gabe si ihuton Jesus. Ima hataridani holong dohot asini rohanai dihita. Atong tapasangap matuhatai taedehon ma puji-pujian di guarna. Puji ba Devata Lanian nado puji Devata Nungase sado sali Malumdo rohabi Puji ba Devata Lanian nado puji Devata Olopon Tuhani hati dakon denggani masalai sayara hondo nabi rotusi paluai olopon Tuhani hati dakon maringkan basarai. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Debata do haporusatta dohot hagogotta, pangurupi situtu di hagogotan, akka namangonai tuhita. Dibaheni dang mabiar hita, nang pe balik tanoon, jala lalo-lalo akka dolok, laho marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibano gicang. Di papatar hodo dirim marhite-hite hatami. Naung dohot dohami di halomohon roham marhite sian panisami di dosa nami. Atong papatar madirim tu rohanami. Asa hutadahami ho. Jala asa hutangyok kami suara ni anakmu. Jala asa hujalohami tod di parbadia. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tatangihon mah patik ni debata di minggu sadarion. Ima natar surat di Matius biddu pitu ayat 21. Dada saluhut halak namandok au Tuhanna. Bongot sogot tuharajaon banua gicangi. Holan akka namangulahon lomo ni rohani damang na di banua gijangido. Ima sahatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Tatopo tim madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong. Napungudo hami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asin ni roham na godangido. Ali Tuhan di bata, amanami para siroha. Natukido hami doaing dia dopami, marningot kodang di dosa dohot pangalosyon nami di atam. Jujut situ tuduh hami mangasahon hati goran nami, gabi sohui huton hami nanidok di atam. Ali Tuhan, asi maroham marnida hami. Saya asi maroham midasandok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Ali Tuhan di bata amanami. Sai paluas mahami manudal hud dosa nami. Nunga pola di juho hami gabi si huton Yesus. Alani i pargugui mahami. Saya sungguli maroha nami. Asamu ba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amen.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak maho tu au. Ai au do si paluaho. Hasangapon madi debata na digicang. Amin. Atong ringgas malau mampuan barita itu atai tuang laman kadina hono asa dapotan dohoti kita sendiri naik parade nandeleda hapus sama di Hata ni debata turpuk epistel di minggu sadarion. Tar surat di Jesaya bintu onom ayat sia 1 ayat 10 tolu. Jadi di dok iba nama laho maho jala dokma tubang soon. Sai manangi-nangi mahamu alai unang at tusihamu. Sai idahamu mah alai unang manaddahamu. patakang marohani bangsoon jala migori pinggol nasida jala pitungi mata nasida asa unang marnida mata nasida manang marpinigi pinggol nasida manang mangatusi roha nasida jala unang muba manang malum hilalonna. Jadi niku mah sadia lelengon ale Tuhan. Jadi nin nama pai matarulang akka huta soada marisi. Jala akka bagas so marisi jolma. Jala tarulang tanoi gabe halongonan. Ay padaon ni Jahuba maakajolmai gabelangan situtu persitongan di tanoi. Alai tading dope di bagasan sapar 10. Nang akai siaponon nado songon hautusam. Jala songon hariara namartukko di hatatabana. Bonina badia do tukkonai. Ido sahatna. Martua do akan na tumangion hatan di debata jala na upeopsa. Amin. Oh Tuhan Yesus, Raja di Sudena, Tuhan siapa mahi, awalong aku si sombahoku sasada hodo Tuhan Yesus Tuhanku obadi rohaku hasuduk kami toto nangomangolu nang pelau mahati sayhona puna diri Taha tindakon ma haporsyautai songon nahina tindakon idongat ta sa porsyaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsya di debata Jehova
Ido ama pargogo na soto dosan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni Debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia at dorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do iba na ni hao pinarsilang, na tuat tubanotoro dong ditanom, na mulak mangolo di ari patoluhon, na manaik tu surgo lahondol tu siamon Debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Disimay ba na pamulak sogot to tanoon, mahnguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jaladong sada huria na badia. Huria hato panihalak Kristen akan na badia. Dohot dia sesaan ni dosa, dohot dia tay na mandok. Mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot dia hangoluan na sora suda. Amin. Tabasada marohata, martangi yang mahita. Ali Jehovah di batama nami, maulai hati Tuhan di sobahor rohanami Tuho di tikion. Ala dilihok kodope hahi pansod di hami, gugu dohot lasni roha. Didongani hodo hami di sudi ari-ari naung hubulu cami. Basaneho Tuhan holong ni rohami di hami. Terlumubi di hari sadarion, di hari minggu na pinarbadian mon. Rohami tujulum Tuhan laho mamuji pasanga pokok. Atong jakon mahami Tuhan. Paherbang tanganmu mamasu-masu hami. Nama dohoti permingguan di hari minggu sadarion. Asa sikop olup-olup dohot lasni rohanami laho pasanga pokok. Ali Tuhan los di parminggu nami sadarion buat kami ma tu adopanmu. Huria hakabipi naung dijuho gabe pararaton maka tidak kon barita nauli di tonga-tonga ni portibion. Pasu-pasu ma huriamot Tuhan. Tarlumubi di pakobasion minggu sadarion. Anggiat sudi parmingguon na di patupa. Bumardala di bagasad dame dohot hasonangan. Jala pasu-pasu mu masudi parmingguoni Tuhan. Dalanmu mengajari sudi ruasmi. Asa lam tau. Asa lam hot haporsionna. Manang songo dia pe akan masa dia dupi di parngulonna. Pasu-pasu sudi akan aposom. Nama maritahon barita nauli sadarion. Anggiat Tuhan parhitiamu manasida. Pasahaton pasu-pasu marhiti hatam. Asa lamtang jalam lam tau sudi ruas ni huriami. Tuhan Jehovah di batama nami. Hubuak kami ma tua dopamu nang bangso namion. Pamareta nami, pimpinan nami di bangsa namion, mulai sian pemerintahan partibu sahat tunatumoro, mulai pimpinan pargijang sahat aka pimpinan di desa di kelurahan, pasu-pasu nasida Tuhan, gabe naposo na pinilitmu, na dijuho gabe parhubas di tonga-tonga ni bangsa namion. Molo tunggudak pihak katantangan, hamaolon diadupi agak uruan nami di tonga-tonga ni bangsa namion. Pos dorohan nami Tuhan, patawammu, parguguammu nasida, asa marhiti hagugun nasyakui, bu nasida, pamenakon, pademakon bangsa namion. Jalabui mardalan akka pembangunan lam dumenggat Tuhan. Pasu-pasu ganup keluarga Tuhan. Asiroham.
Usehon akka dengan ni basam, di tonga-tonga ni ganup keluarga. Asa di bagas akka sadao dame, ganup keluarga ruas ni huriami. Paihut akka pasu-pasum, di akka naniula nasida, asa sikop bohalna. Terlumuwi akka yanakon, generasi muda di tonga-tonga ni ganup keluarga. Pos dorohanami Tuhan, parguguamu, parbisukamu nasida, marsiajar. Asa bui Tuhan adong bohal nasida, masa depan nasida, tuaka tikinan yang ro. Mulu adong sian ruas midi tikion, na di bagasan pangujunan dohot parukilan, aliamang nabasa doho, topot manasida, apuli nasida, mulu di bagasa parsahiton, pasu-pasu sude pengobatan, pasu-pasu akka obat anggiat Tuhan, parhitian munoni, mangalehon hamalumon di sudi ruas ni huriam. Tuhan, hubuak kami di tangyang namion, nang program ni HKBP di bagasan tahunon. Nah diguari ima program kesehatian, hasadau dohodus ni roha. Ale Tuhan, parguguam mudo sudi akan namakko basi ih. Jala pasu-pasu mesude program nanang diulahod disi. Anggiat di bagasan tahun kesehatianon. Lam tarida Tuhan. Panguluyon ni huriam. Marhite hasadaon. Natau pasangapoko Tuhan. Di parmingguan nami sadarion. Bigyon nami ma barita nauli. Nanang pasahaton ni naposom. Tuhan asiroham. Homa mangalehon gogo tu naposomi. Hatauon tunaposomi laho pararaton hatami. Nang dihami ruasmi namanangihon hatami. Lehon dihami haradion. Lehon dihami roha natok-tok Tuhan masihol. Ubigisian hatami. Ai hatamido Tuhan. Nagabi hagugod dihami. Apul-apul dohot pakirimon di ngulu namion. Atong hu pasahat hami mangulu nami tuho. Homa napuna hami. Jala homa madongani hami. Jala posdorohan hami. Sai tangihononmu. Jala uluam mudo Tuhan. Tangiang na husobaho kami tuho. Amen. Maredi mahita buku nomor 238 ayat sada do ayat 2 huta papung ma pelian sada A do sada B.
Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangaramot ya kati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata dihita di minggu palimahon dung Epipanias. Imana tarsurat di barita nauli na sinurat ni si Markus bidusada mamuka maisian ayat 10 sahatro di ayat 20. Songonon madidok disi payutihut madibagasan rohamuna. Dungi dinamardalani ibana di topi ni tau Galilea, di idama si Simon dohot si Andreas, dongan sa ama ni si Simon, na sumapak konjala na tutawi, ay pajala do nasida. Jadi didok Jesus matu nasida. Ihuton hamuaw, bahenok do hamu si jala jolma. Pitor ditadikon nasida majalai laos mangihuton ibana. Jadi dung dumau otik didalani siani, diidama si Jakobus anak ni si Sebedeus, dohok si Johannes dongan na sa amai, di bagasan parau donang nasida paturetirohon jalan nasida. Dungi manigor di jou manasida gabe ditadikon nasida ma ama nasida. Si Sebedeus na diparawi rap dohot akka anak gajianna. Laos rodo nasida mangihuton ibana. Disido ianggo sahatna. Hamuna amanami dohot inanami. Maragam do alasan ni sasalah pangulan ni huria. Molo sinukun taringot tung motivasina. Buasa olo gabe pangula manang parhobas. Di tonga-tonga huria. Saya dong doyak kadongan padita na mandok na tarjou do ibana di bagasan haporsyaon na. Umbahen diputuson na sida gabe sa halak padita na sida. Dungi marasing do molos ni sunukun muse dongan parhalado ima akasitua. Saya dong do alus na sida ala nunga dihilala na sida pasu-pasu ni debata marhite keluargana manang nunga merasa na sida dihamubao ni roha manang pertobatan. Marasing, maragam do tahe pakilalaan ni sasada halak dinatarjou na sida gabe parhobas manang manghiuton Jesus di bagasan nguluna. Songoni manang diturpuk ta sadarion hamuna kadongan. Marasing do, maragam do cara ni Jesus laho manjou akka na 12 akka sisean nai. Alay diturpuk ta sadarion. Didok Tuhan Yesus do. Tu si Simon, dohot tu si Andreas. Ihuton hamuaw, bahenok do hamu si jala jolma. Ido pandok ni Jesus tu dua nasa ama na margoar Simon dohot Andreas, anak ni si Jonas. Tongon nasida manjala dekke ditaoi, ay parjala do nasida. Alaya dong muse dung dumau otik didalani siani, didalani Jesus. Ima dua nari nasa ama si Jakobus dohot si Johannes anak ni Sebedeus. Tongdo parjala do nasida. Tongon paturetirohon jala nasida do di bagasan parau tikiro Jesus manopot nasida. Nasida naopat hamuna kadongan. Di jou Jesus sian akka ulaon nasida. Ima parjala majala dekke. Jala naing bahenon Jesus manasida gabe si jala jolma. Sian tonga-tonga ulaon na do di jou Jesus nasida naopat. Simon, Andreas, Jakobus dohot Johannes. Di jou do nasida. Didok Jesus ihuton hamuaw. Alay Simon dohot si Andreas Victor ditadikon do jalai laos mangihuton ibana. Laos si Jakobus dohot si Johannes ditadikon do amana si dai ima si Zebedeus na diparawi. Rap dohot akka gajianna. Laos rodo nasida mangihuton Jesus. Alay mangihuton hatorangan ni sinurat ni si Lukas na di bidu 5. Hati-hai. Ro Jesus manopot nasida di ulaon nai. Dipake Jesus maparawi laho mangajari mamudai akan natorop. Dung masohot Jesus marjamita didok matu si Simon. Lugai matu tuna umbagas jala sapak kon hamu majalamuna asa dapotan. Tarsonggot do si Simon. Ala nunga sabor ngina sina marjala aledang dapotan dekke. Gabenin na si Simon ma. Guru, manipat sabor nginondo halo jauh kami. So adong dapot.
Alay mangasahon hatami olo doaw sumapakkon jalakku. Di pasaut na sida may gape dapot na sida madekke matsegodang. Pola mariba jalay. Jala dihilap na sida madongan na sida na diparaw na sada ima si Jakobus doho si Johannes. Asaroman dongan ni na sida mambuatca. Mardidai, marsomba masih Simon Petrus tujolo ni Jesus di dokma. Lau mahosia nau Tuhan, ay halak pardosa doaw. Alay ni na Jesus mamandok si Simon, unak ko mabiar olat nion mahoga besi jala jolma. Hamuna akadongan, sada rangkaian cerita panjawon ni Jesus na macay uli doon. Hata na macarikot jala berarti na didok Jesus tu akka na opati akka sisianna. Ihuton hamu au. Boy do mengubah seluruh dinamika kehidupan mereka. Sian parjala dek ke donasida. Gabe di jauh gabe pajala jolma. Alay pitor hatopdo di oloi nasida na opati. Ditadik kondo parau. Ditadik kondo amanasida. Jala di ida nasida muse huaso ni Jesus marhite-hite dekke. Laos ditanda si Petrus do dirina halak pardosa. Alay dang mu bapanjoon ni Jesus maradopon nasida. Dioloi ma mangihuton hibana. Ama namin dohot ina namin na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Panjoon ni Jesus tu sasada halak. Rodo sian ulaon dohot ngolu nasida si ganupari. Yesus memanggil seseorang menjadi muridnya, yaitu melalui pekerjaannya sehari-hari. Begitu sederhana, sangat sederhana, melalui pekerjaannya sehari-hari. Sian tonga-tonga ni ulaon na doro panjawon ni Jesus tu sasada halak na naing gabe si seanna. Di ulaon na sidai, na manjala dekei. Ro Jesus manopot na sida na opat. Pasahaton hata ni debata, mamudai na torop. Ditanda na sida isi do Jesus umbahen na porsea si Simon lahom masapak kon jalana. Jala dapotan do na sida, marhite-hite dekke. Di ida na sida do huaso ni Jesus umbahen na didok si Simon mangasahon hatami do ale Tuhan. Husapakkon ma jalakku. Mangihuton Jesus di oloy na sida do hamuna akadongan. Di baheni hamuna akadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Mangihuton Jesus dadaholan naing paubahon ngolu. Songon na nidok ni halak ikon nabadiado molo mangihuton Jesus. Alay marhite trupukon diajari do hita. Sada na rumikot siyan mangihuton Jesus na ikon botoot tatahe. Ima hapor seaon siganup ari marhite-hite akka ulaota. Panjoon ni Jesus tu akka sisian na naopati. Ima marhite-hite ulaon na sida siganupari. Melalui pekerjaan mereka sehari-hari, yaitu pelayan di tengah-tengah kehidupan mereka, Tuhan Yesus memanggil mereka untuk menjadi pengikutnya. Songoni do tahe Tuhan Yesus manopot torop jolma. Diulaon ni siganupari do. Ditopot Yesus hita akan na porsea. Diulaon ni siganupari do. Ro Yesus lahom manjou hita akka jolma asagabe siseanna. Sian ulaon siganupari ido dipilit ibana isinagabe siseanna lahom mangulahon ulaon na pinasahat nai. Di tonga-tonga ni ulaut ta siganupari, rodo Jesus manjou hita jala mandok, ihuton hamuma au. Di baheni hamuna kadongan, manghiton Jesus ima laho rap mangulu dohot Jesus. Panjawon na tu akka sisiana na opat di tonga-tonga ni ulaon na sida, ima manjala dekke, nang songoni panjawon na di tonga-tonga ni akka ulaut ta siganupari. Manang ahape na taula, manang ahape na niula ni tangatta si ganupari. Say mangihuton Jesus mai. Manang ahape ulaon muna, manang parkareojon muna. Balga, geleng, otik. Ay siyanido di jow Tuhan hita gabe siseanna. Ido umbahen sude par ngoluotta. Sude na ni ula tangatta. Ikon mengarah mai tungolo ni Kristus. Menjadi serupa dengan Kristus. Menjadi serupa dengan Yesus. Mangihuton Kristus yan aka ulaot na marlapatan mai. Nama ngoloi mahita mangihuton Kristus. Serupa dengan Kristus. Hidup dalam cara
untuk seperti Kristus. Apapun yang kita lakukan dalam kehidupan sehari-hari adalah tentang bagaimana kita hidup dengan cara Kristus, dengan cara Yesus. Dang alani baga ni ulauta, manang aha pena taula sa manoktong may songon ngolu ni Kristus. Ido umbahen manang aha pena ni ula tangan muna amang inang parbetsa na mangula di hauma PNS sarupa doi na mangihuton Kristus. Jadi ikon ma sude ulauta mangihuton ngolu ni Kristus di bagasan akka ulauta. Nang songon ulauta amang inang ulaw ni nao pasisean ni Jesus. Olodo dapotan deke olodo dang dapotan. Alay molo taboto do na mangihuton ibana hita songon na nidok ni si Simon. Mga sahon hatami olodo au sumapakkon. Imasada pos ni roha manghihuton ibana. Los pitor ditadukon na sida ma di pudina akajalai amanasida. Jala di oloy nasida manghihuton Jesus. Imasada tanda komitmen ni akka namar haporseaon di bagasan Jesus. Nuaing rodo hataon tuhita amang inang. Ihuton hamu maaw. Tuhita saluhut na mananda dirita mardosa. Jalan narade mangihuton Jesus. Naing dopa tupaon Jesus ulaon. Na balga marhite-hite ulaw ta si ganupari. Alani ikon mata boto. Manang aha penani ula tangan. Tangata amang inang kuriya na hinakulungan di bagasan Kristus Jesus. Na mangula mangihuton Jesus mahita. Mari kita melakukan segala pekerjaan kita sebagaimana kita adalah pengikut Yesus. Menjauhi segala korupsi, menjauhi segala ketidakadilan, menjauhi segala penindasan di tengah-tengah pekerjaan kita. Karena kita juga dipanggil Yesus melalui pekerjaan kita. Dang na ikon gabe padita ho na didok ho si ihuton Jesus. Dang na ikon gabe si tua ko didok ko mangihuton Jesus. Alay manang aha penani ula tanganmu. Say mambahen mai gabe mangula tutuhan Jesus. Mangihuton Jesus di bagasan ulaon muna. Marhite-hite hata ni debata nuaingon namang inang. Marsaringar ma jojo tu ganup jol manatorop. Marhite-hite aka ulauta. Asa bongot hita tu bagasan hanguluan. Jala mangihuton ibana. Marhite-hite aka ulauta. Gabe tadama hita na mangihuton Jesus di bagasan ngoluta. Say didongani Tuhan debata maho mangulahon na denggan. Marhite-hite aka ulaon muna. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate male Tuhan pardenggan basa jala parasi roha. Dihatam nang hubege hami di bagasan tikion. Atikpe marhite-hite virtual hami laho patupahon mamuji pasangapon guar muna badiay. Mauliate male Tuhan. Dihahipason na dileoko di bagasan ngolu nami. Dinasaming guon. Boy hamirap marpungu lahop. Mambege hatam hatana badiay. Nunga di bawah hilo hami ale Tuhan. Asa gabe si ihuton Jesus hami di bagasan ulaon nami si ganupari. Di baheni pargogoy mahami ale Tuhan. Jala dongani mahami. Jala homa na mangalehon habisuhon tuhami. Asa margogo hami patupahon na denggan manghihuton Jesus. Marhite-hite na niula tangan nami. Ale Tuhan pardenggan basa. Pasu-pasu masa luhut ruas ni huriam. Asa margogo nasida di akan namasa di bagasan ngolu nasida. Asa toktong nasida berkomitmen. Laho mangihutok ko di bagasan ngolu nasida si ganupari. Hupasat hami ma, ngolu nang tondi nami, tu bagasan tanganmu, marhite-hite Kristus Jesus martangia kami tuho. Amen. Marende mahita sian buku ende nomor 710 sia ayat sada sahatro di ayat 2 uhut mata papungu peleata. Suaramu
Yesus Tuhanku, iring-iring malaikat-Ku, patuduh hormat dalam-Mu, asa unang-unang di luar. Saat diriku, saat diriku, saat diriku, mangihuton Yesus Tuhanku. Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malaikat-Ku, patuduh hormat dalam-Mu, asa unang-unang Maulia tema di tuhata nama ngalehon hatana di hita di minggu sadarion. Asa tung takas hita gabesi ihuton Yesus. Tetadikon ma akka nama ngambati hita asa tulus rohata mangoloi panjowonna. Ali Tuhan nami, saya padoras lakkan nami mangului persuruhmu, pasigok marohan nami, jala padao akan manggugai, ay disima lehonommu jabar nami. Disuruh tuhatai dohitan waing gabesi jala jolma. Paluahon akan natarihot, mangarahon tuhanguluan. Taihuton madala ni tuhata tapatol hasma holong na jala tapasaut lomoni rohana. Usuruh sumeahon diri, radot mahori panjoni, nang dileai jala diasai, usuruh kabena posoki. Au sinuruni abai maduruho. Tapasahat ma peliata tuharajao ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehong-lehong na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pelianon patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutan dahami godang ni sileon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana ilehoni, tondiro di pamataku, hosadot komoki, rodi saluhut artaku. Upasahan itu ho, nasabut satoku do. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua to ngaon songon na di banua gijang.
Lehon matuhami sadarion hangoluan siap pari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona puna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon salelengni Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodak ko Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon mah damena tutod dim.